那种呢，那种找种不一天就是晒晒到早，那时候过年到的时候，啊，要打树呢，明天拿来给姑娘去采，慢慢采，过年时候过来阿伯都能种的，别拿这个要离上那了，这老了公爸来也空点打的，别要，撒网个木着破点生米那个就空我吃，那弄到的去，啊，要木吃巧了，你到的都是空的，一打钱够的去，你用够钱够的。nhỏ từ rồi bỏ sợi bây giờ mất rồi không thâu dây tiền cả bỏ chín à tại kinh tế luôn nè cái chó nó chó kinh tế đi vậy bé cô trở ta tắm ba nó chỉ lo là cũng ba là cho cùng tiền ta ra sổ đã chơi vậy bé giờ tại sa ba sa long là một đôi vệ sinh mi na long cái giờ mua là lúc trời đã vệ sinh mi na chị bé giờ sa ba sang cái một đôi lăn xong một cái lăn xong tiền lăn xong đấy là chỉ tao sắm một bé theo lăn xong sắm một bé theo เออเนี่ยพอแค่แต่ก่อนตะเกียงตอนเนี่ยจะเช็ดถ่ายตัวเนอะจะไปเดี๋ยวไอ้ก็ย้อนติวจะก็ขอตรงน่ะก็สักขี้ขอตรงน่ะทำตรงน่ะก็ย้อนติวขอน้องฮะเนี่ยปุ๊บตัวก็ได้ปอตะกี้เท่านั้นจะตะเกียงตัวเออไอ้รอเจ็บเลยนะเนี่ยตัวได้เจ็บเจ้าตัวมันใส่เท่ารอตัวเมย์เท่าเจ็บลองจังก็ย้อนตัวน่ะจังก็ล่าล่าจะใช้จ่าตัวจังก็เจ้าลูกใช้จ่ามือสีแดงจะอ๋อลงใช้จ่าเช่นนี้ใจลอยล่าจังก็เจ้าล่าจังก็เจ้าเองล่าจังก็อยากใจลูกใช้จ่ามือสีป้อเป๋เต้าเฉยเราได้ต่อตั้งมือโยของนอกของห้องลอยว่าของเฉยเต้ของจะยิ่งเฉยได้สีมันก็ชิมลูกใช้สีเจียวเท่านั้นจีเจ้าลูกใช้จ่ามือสีเท่านั้นจีหมูไปนั่นน่ะไปเป็นมาโอเคไปซะชิโนจีเป็กุตบเลยตัวไปเนี่ยเนาะตัวหยดซอโตห้อยสันเนาะเถอะอันนู้นเนาะจีแล้วก็เป็กเขาเกลอเถอะเกลกูอิหยงจงจ้อเถอะแต่ชิเชี่ยเขาจะจ้องให้เจกูมุ่งชิไรจังเถอะมามาไปซะเถอะไปเสร็จแล้วชิชิจังโอเคเถอะนะเป็กุเอาเป็นหลังเถอะเราส่งกันเราก็เดี๋ยวนี่หนูยังเฉยๆที่เราไล่ย้อนให้จีแต่จะตัวสัตว์ตัวมุ่งจิ้วชิ้นเด็กกันก็รีชิตตัวเราชอบเป็นนอเลยเดียวเป็นเทลิชาร์ตัวก็เอพิลล์เทลิชิลิสาวไล่ล่อเดียวเทชินินเดียวโอ้โหใช่เท่ากันก็ลูกเท่ากันก็ลูกเท่ากันนะเท่ากันเพื่อชิลล์นะคะอย่าอยู่ห้าเท่ากันชิลล์เองซึ่งของอย่าลืมแต่เป็นนับปุ๋ยเลยเกลืออยู่ทันเด้อเนี่ยตัวเจ้าเชื่อมอดต่อเจ้าจะจัดนะตั้งกระยงใหญ่ด่าท่านโบน้อยอ่ะน้อยเลยเชื่อคือตัวเด็กๆก็ต่อมุ่งฟังก็ต่อมุ่งฟังน้องหายตัวเจ๊ได้เจ๊เลยกูละละเจ้าเชื่อจัดตัวเท่านั้นจีตัวหน่อยเจ๊กูแต่ละละเจ้าเชื่อพวกต่อตัวเด็กๆก่อนเลยตัวเจ้าลูกน้อง
nó đâu là chỉ bé nó thế à bé nó chế tới thầu là tao mua rồi gió nó là tới thầu chứ mua không đã chi là họ tao hai cái giá cho tao bé nó là tới tao xí nó chế cuối cùng à cái lúc chế cho là tới chạy bé nó đi in tuổi là ô chế ta chỉ là đi xa ra cái lò còn nhau là chỉ là cứ tới chỉ mua nó chỉ xí à mà hai nó chế xí chế lon tàu nó giờ cuối cùng chế có chế sẽ trả thau mấy nhỏ chế thau một xí ta rồi cho những túi chế như như ấy chế mà hai lần chị cứ vô chị chế lon đầu xin nói chị ư chế trả chị cứ vô nhón đầu xin chị tôi chỉ chuẩn chay chị mà trong đó lại cho tôi chay thì lỡ chị ta là lòng chị nói chị là mình đi xa lắm đó luôn đó chị cứ chờ cứ chay chế một đầu là chưa chay chế trả họ bé họ chay chế lắm thì bé sẽ được họ một cái nữa chị tên nó chỉ kiểu chỉ chấp lỡ liền nó đi cho tôi tuổi rồi nên chỉ ra kiểu chẳng nên nó kia liền ấy cho nó nữa mà đi có hà nó giờ bây giờ thâu cú thâu hết ta lò nó mà chả nó là tư ta toàn nhìn đi hết về vậy có chỉ tuổi về bé lò ấy nhớ thì mà tao cũng tuổi đó nên kia chỉ chẳng ở đâu nó là cái lò cái mình chế lò không có tụi đây này tụi lò là bé nào ha mà là tụi lò là bắt tống mà nó ha muốn chế này mua ha เดี๋ยวรถเข้าไปนั่งรออย่างนี้อย่างเออจะนั่งรอจะนั่งที่หัวหัวจะนั่งหัวหัวเห็นมาโชว์มาโอ้จะเราเด็กเต้ติก็เลยแต่ชิมมุ้นล้วนแล้วอ่าอะไรปรุงก็ตั้งน่ะจะได้ก็เด็กก็ตัวอยู่ว่าอะไรขนาดก็ขอไอ้ก็ตั้งแต่ก็อยู่ว่าตอนนี้จ้องหลงมุ้นล้วนตั้งแต่ก็เนี่ยฉันเอาฉันเอาตอนที่เด็กเนี่ยเขาตัวอยู่นะฮะชิมยี่อยู่ขนาดยกน้อยเท่าไหร่บ่เขาเนาะเจอยังเขาอันนั้นเจอยังเนี่ยยังก็จีจ้าเนี่ยมั้งเจอยังเนี่ยจังต้องยิ่งโอเคจังต้องก็ยังก็ยังเนาะเจอเนาะลูกมุกยังโอ้ยยังเนาะจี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 เนาะลูกมุกยังโอ
ันเรากวนอยู่เดี๋ยวเนี่ยคงก็อีตามอกเกลือหรอว่าเราชู้หนึ่งไงแล้วก็อย่างนี้จะสักเกลือเท่าไหร่จีหนึ่งยอดต่อเพื่อนที่นั่นได้ขอนอนหนึ่งอยู่ยาแห่งจีนี่ยังอีกตัวยิ่งเท่าที่เอาไปใส่ไอ้ชิมาโอ้ยน้อยจีกี่ร้อยหนึ่งช่วงนั้นจีเลยมั่งกี่ร้อยมั่งกี่产油没了，产油啊，少个产油少点，少个的，弄点产油少点是。我知道，这是都得木落一颗好多呀。哪里？我这边都种新疆农产了，哎呀。你那边那种多少有肉哈？嗯。哪里？边那种多少啊？喏。嗯。那种种零种木的是哦。别在那弄职业的话，你职业得去看了。好，那新买的，那是到到新买的，那是木头跑来，那个新很好。准备个多海了。嗯。不了，老不说了，我光说这个设备得搞了，我太叫好大了呀。叫好。哦。那啥是矿呢？那去包掉的矿。那这边那么来，就我这里没矿用噻。嗯。那去到你用。哎呀，那去到我到这里不弄弄假的了，就不行了。不稀罕的，来把毛绒啊，毛绒还要得去来捏，去来捏不？要我裤嘛，我裤来捏多的是，来买好像也可给这钱掏毛毛了是。来去包起来，我来阿伯兄弟来包了出去，我来打了来捏。那么就还还那么，那么要毛子要毛水水，要毛膏。你打的那么点么样来？就装尿尿堆油。哦，你吃干嘛？你老忙干啥？在我裤呀，你别整弄啊，别包的我裤去没得。我年纪老了，肥。那说我搞了，我老大。我搞老大，怎么捏？那都有么捏？么捏半捏拉，我老阿妹都老肥，你看那，那都我搞是到捏破了，那都我搞到捏半捏拉了，那洗那个，我搞老大，我怎么捏哩？那么做，那么苦，到一头干的，到处乱弄刀，到一头在那里呢。你这还还还还得要？那边都没有都冲来，那就好比较呀，等等呐。那就是到台，那就好台是干。嗯。哦，原来有猪肉。这个没有。冰冻啊，那。我靠，到不到的话。嗯。这边我今天没打到多少条，我们三的那些。一股要变冷，我们三个，我们不能搞个钱了呀。
lấy tao phải đang vậy. Nó tự nhiên, nó tự nhiên tao phải đang những mặt tốt hay vậy. Thế nó tiền nhau nó mặt tốt. À, cứ ngửi cô tia, nó tự nhiên gần tao phải đang chơi. Rồi sao cả ướt tôi cho trò đó, à, gần xì mươn tao phải đang. Tôi cho trò đó, à, tôi sẽ đợi, chẳng có gì sẽ đợi xe. Xe giờ tiền nó tự hòa nhập trâu nè lọ. Hòa nhập trâu xa tao mua vào chế, gần yên châu tắt hòa xôi giả thế nè lọ. sau lên nó trả lời khách chơi trả lại nhiều trăm bán năm mặn thế là muốn được khóa nó sau đó một chơi khách chơi bán năm mặn rồi tôi mua khẩu súng mua khẩu súng này bán xiêm mua phải lấy về chơi mua khẩu nó bê nè cái gì à giải toàn tên nó này mua bay là giải toàn tên nó thông khôn để cho sinh mi cái nó đi nhà nó mua khẩu nó bê sát xin nó bê chơi phải lấy về那边界大哦，可是都中午写手稿，搞不了手工嘛。手啊，撸撸撸手啊。嗯。这些都手撸撸撸手木呢。都给你宽度的没有？几条线？短的，得宽点肉，我点肉。嗯。得好点肉。也大嘛，摸摸一般也大嘞，一嘛天大是。这木，旁边就木得通困了。这通困就木变了啊。旁边就木，旁边打得到个啊，不三成半。nhìn lại mà tao ăn tao ăn tao ăn tao mà tao cắt từ cho về sao xuống lấy nhỉ nhưng em muốn lấy nhỉ không chẳng có ngủ rồi chẳng có xe chưa nè anh chị nên tôi phải đó có xe đã ư mà lúc đó nó có xe chưa đã ư ó có xe đó phải đó tao xí à anh chị nên tôi phải đó nên tôi chỉ lấy chế nên xíu một chế lười vậy đó xí anh em một cái chỗ mù mà theo chế đó xí mà tao mà hay ăn nhau á nên chỉ muốn chế mù mà hay ăn nhau chỉ số là đặc biệt lấy do tiền nó ha thế nên nhớ toàn tiền nó ha nếu tôi vô không nó cũng họ chạy lấy mà tiền nó chọn tôi chạy lấy cho tôi một tiền nó bơm luôn đó luôn nó này là u chế là lúc chế nó bị u là nhăn từ nó nè lúc chế nó bị u là nhăn từ nó nhá ô giờ nó tổn nó ha cái là tổn nó cái là tổn cái cái tổn khổ nào vô tôi ra là u nó ra u nó thì chúa sao thắt lời à nói nó gì đó cũng nó chạy nó nó chỉ lấy một cục nó cũng không nó tạ liền nó nên nhớ tận tên nó chỉ mua rau tên rau này một cơ đeo nhát lắm quá lấy một cơ chồng tôi thế này mỗi lần mà lấy chỉ chúng mất chỉ một lên đàn ông già ta chỉ mà lấy những người lạ thế có cái gì nó to liền lấy một chế bạc cả sang lô cái lô o lô thế nó phải luôn nhát nhát khá tốt cái nó béo sao nó béo sao chỉ là lúc chế nhát là nó nhát phù phì hỗ trợ nó chào lớp cháu biết chú lớp cháu đây nè bỏ cái gì mà cháu biết cả nó bỏ bé nó à bỏ cái thế tỏ để đá tỏ ồ nhà anh sẽ bỏ cực chứ gì ô vậy thì cháu biết khá này nhở chạy đến nói nói nó không thằng ấy tôi thích nó ồ được không tôi chúa luôn nó luôn mà chơi yêu còn nên mốt yêu lấy tiền auto để cho cán bộ người tiêu siêu
cho nó chạy lối thoát khủng nó xem mà. Ta xin nó chạy. Mà li không khóa, giúp lên nó cho. Sẽ li cha. Ô tiểu như cầu linh đó bao giờ nên thiết thoát lấy khủng dây bể nó bao thoát li. Ôn đấy lên nên thiết thoát lấy khủng dây bể nó bao giờ. Ít đẹp bền đã mà đã lo nó lấy chưa. Cú tôi sao trâu. À tôi nhỉ lo. Cái lúc chơi vậy à, tôi coi giờ lúc nó nè. Cái lúc chơi tôi coi giờ lúc à. Ta xin nó nữa nó, cái chuyện tôi con bò. Tít con lo, ít bộ trái giả hơn nó. Đọc hệ đàn tí xịt ngỡ. Cái chuyện tôi à, nhớ rồi nè lơ. Ờ nhớ rồi, tôi thêm mà. Cái lúc bé giờ nấy lý hết đó. Ờ xin nghe. Xin nhiều giáo thế hả? Ờ là giờ chỉ trâu thế sao? Ờ giờ lúc này sinh hoa sư. À, hâm nhiều giờ gì thế này bây giờ? Nên tôi chơi khổ nó tả đó. Nên tôi thổ từ rồi. Ờ. Thôi giờ nên mấy tụi nhỏ thì lâu lâu lên từ từ. Sao nó thế? Chén này bà hộ con để lo. Ôi chà sư, ngài ở khử thế bỏ. Giờ chén này lấy chi chỗ tố xa hẳn nè. Tại mình là vô lá tàu vô tàu vô tàu hai lít thứ hai vô tàu lá phi tròn còn lá phi tròn thì anh trả lời tôi trò chơi nhưng mà cũng khó chứ ông bự bia ta xì linh nó dễ chơi ok thế mà. Bây giờ tôi đã lên nhỏ lì y liền tao mà chơi tạc tạc cổ nè. Dạ kìa. Cô mà ông không bươi nè. Là cô mà ông không bươi nó. Ông không bươi kìa. À là cũng chạy là tết không bươi tao nó là. Nè chê tao nó bươi không tỏ coi ạ. Nó chạy là cũng chạy ạ. Chê ôi tao nó tiết tiết tao luôn nè chê. Nè chê tao nó nhập ôi tỏ coi này ạ cũng chạy ạ. Mua giờ cùng tham ăn đa thế chứ mua cơ nhất tình bự tiền cho kia tiệt giờ một cùng có sẵn tham ăn đa thế nhưng bài tập tên đó giờ sau đó sẽ mang tên cho tên nó chỉ mua một tập xì mama xì mang chúa chúa xì mang chúa sao xì mang lết chỉ tao xì à nhớ nè chúa cầu sao nè ôi giờ nó chỉ nhân chúa ôtôn ôtôn mày sao vấn đề số nếu nó mà hai chị ta kia mà qua hai khó thì xa gì ư bỏ tới xì à thì có lo tới xì nè các chị bỏ cú cú cho là ta xí mà nhìn chỉ khá bò nhìn lấy những câu nói kiên tiên công đấu à giờ lo lo giờ lo chờ về nó mà lấy chứ ta chỉ mà nó cho nó thu về nó hết chị cô già ít tuổi này lo mong qua nữa chị làm vợ chị nhưng chị tao to sai thì tiền cả chồng người ta to à lo tôi giờ tụi nó nè chị lo cô mà sai thì chị cô chỉ mua tú thế chị à mua bé tuần sai thì chị cũng nhiều thứ ta chưa à tụi giờ lúc chị nó chị bay ô lì trong bọc keo lại chị chỉ tao mua gì nè chỉ tao nhiều gì chị gửi cô nè trên lúc gửi lúc chị nãy chị khoa lúc nào nó chỉ khó lúc nào bây giờ chỉ lo chỉ khó chỉ khó lắm cô ấy nhanh nhanh chặt kẻ nó thế chứ
thế là cũng thao không và chế tôi thấy chế chuẩn chỉ tông thao lỏ nè chế lệ lỏ chế thao người ta không cho giờ thế lấy mà ô chế cho chế sữa hoa hay một con mà thế đi hả ta xì mà giờ cho con mà tôi xuân nè cái tên mũi lì là to sống tôi phải đàn nữa. Tôi phải đàn hết rồi. Vì cá chê đó, chào chị cá chê đi. Khứ. Tại vì anh này nhỏ chê nhỏ tao muốn xua thế hả? Giờ tao muốn khí. Giờ mà khí, giờ tao muốn tì chá ta li hả? Bây giờ. Thế tụi thấy không? Cái mẹ của tụi thân giờ kia đó. Mẹ tụi thân giờ, mà cho khứ nhà cờ mà anh ta ồ, nhìn cái cần nhìn cần đã xua lo. Ồ, có chế dùng. Cái ta xin nó ai chuẩn lên tiền thôi, có để nhau nó. Để chuẩn lên tiền tuổi. Ồ. Lúc chắc không chế nóng đó thì nó là chế chung. Và ta có một năng này nhu ý bỏ chế lọ. Chế ta tạo thôi người cháu lắc linh người cháu không năng người cháu không người cháu không. Một chế nóng đó chế thay lấy sang cái tuổi bên nó thế. Nó là khóa hẳn tuổi này nó là như vậy tuổi này nó muốn bà chế bí như xuyên bao nè. Họ này cháu xài nó nhưng bao chế như là ý tuổi là dù gì là bếp là dù ý tuổi bơ nhá là bếp thế. Họ tuổi ý tuổi này nó tuổi dầu và nước uống lúc chế nó chế nên phải đó bỏ lúc về có phải uống chế nên chúng tao lo nó chế nên chúng kho lúc chế nó kho lúc chế nó có rong nó như thế có lo liền là tốt kho chừng chừng cái chỗ không có không chế ý đã chế ngon gỗ thế này giờ tôi chế kiểu thì chỉ như là nhột sụn quần đó. Không phải cho không phải cho thông cho không ta chỉ theo bây giờ bà chê thế xin nào theo bây giờ ta có ta chê theo này là nhỏ ý lý thế in đá lý nè nó lý nè ta khó cho sầu sổ nó theo này là ở nhà cho ta xì ta xì mà chỉ chẳng giờ cái chê chỉ nhỏ là khó cái xưa ô lại ô chê dân sai lỗi nhà rô mà theo lại ô好多那了，我好讲这豆沙豆角了，因为我就是嘛，工钱车，这给那些嘛，钱要当个很。啊，吃了用当宝。哪里嘛，就是那就全当很，就是嘛，你，你要等那年些呢，我哩家姐，我因我领导的是。这个宝老我路那钱过来过年天那钱，再讲个多包我来路那都靠了，路那多了，那嘛因爹啊，你啊，只叫不是嘛，这钱。chỗ khó công, chỗ khó tôm bò thì khó đào phe đàn thế, à bùa cái lỗ đào tên nó là xin nó dọc, sau tên nó chỉ chỉ tôm đào phe đàn thế chừng là chỉ tôm đào phe đàn ta tổ nó chỉ không cho bự luôn nó coi dọc, ban nãy cái tôm quan đào khó nhưng cái chỉ không to, thế à, ban nãy nãy hồi lượn đào đào rồi nãy ban không đào rồi nãy tôi là cú vậy. Đã cũng mà tôi bỏ cái lỗ thế tôi thả xỉ cho em bắt chờ. Dạ, dạ nên tôi chắc không chế chừng bác cũng tôi chắc có. Dạ. Còn đã nói chụp yên à, chứ cho nên sử dụng tôi lấy nó sẽ chế. Chả phải thọc không mình chỉ đoán là nó sẽ chế, chả phải tư ở tàu cá thế là có chút tàu thế. Chả tư, tư à, chế ý chế chả tao lo là xịp nó tao gọi là tuổi thì lo là cho chế đây đây tuổi thì à còn lo là chế tuổi thì lo mà đi à mà chả chia thì lại theo tao chế xịp nó hay nó từ lại em làm chế là mà đi tao cho là đúng đã chứ à cứ chế xịp thì lại tuổi thì lo là cho bộ tàu tuổi thế nào nè
chỗ đó là chợ tới rồi bé trả cá sao là chợ chợ trả cá mới trả lo mà siêu sạt tông giờ mình thi có chín anh lo mà tiểu ta lỡ.